السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي العزاز عليا. عودة أخرى ليا معكم إن شاء الله. في هذه الحلقة بغيت أول حاجة نقدمها وهي التهاني والمتمنيات للشعب المغربي ولسيدنا الله ينصرو، ويجعل ربي سبحانه وتعالى يسدد الخطى ديالو في هذا الطريق اللي كيمشي فيه بتسيير المغرب إلى الأمام. اليوم جيت نشارككم معايا واحد الكتاب، وهو كتاب قصص قصير. هو يعني مجموعة من المبادئ والأخلاق اللي كنقدمها للأطفال ديالنا وللشباب، وهي كتحتوي على مجموعة من المبادئ والأخلاق اللي كيتقاسمها العالم بأكمله. كاين مجموعة في الكتب السماوية وأيضا في قوانين اللي كنسيروا بها الحياة اليومية ديال الناس. هذا الكتاب القصص سميتو غريب منتصف الليل، وكنت قدمته في المغرب، وهو مجموعه قصصيه قلنا، وبالاسبانيه سميتو ليكسترانخيرو دي لا ميديانوتشي. كنحكي فيه مجموعه القصص حول الهجره، حول معاناه المهاجر سواء الافريقي او بالنسبه للمراه قلنا، سواء المراه العربيه، المراه الافريقيه، المراه المغربيه اللي كتواجد في المناطق النائيه، وبالنسبه لاهميه التعليم في حياه هاد الناس هذا، وبالنسبه كيف التطرف كان كيكون يعني شيء سيء بالنسبه لمجموعه العائلات اللي ما كيحضروش الابناء ديالهم، ما كيتابعوهمش في المدارس ديالهم وفي الثانويات ديالهم. اذا غريب منتصف الليل قررت هذا النهار بانني بغيت كمحاوله فرضيه انني نترجم هذه الاعمال هذه. فاذا عندي مترجمه باللغه من العربيه الى الاسبانيه والانجليزيه. الان غادي ندير محاوله، لان كتعرفوا واحد القضيه اللي كتوقع للمهاجرين اللي كيجيو لاسبانيا، وهي اذا تعلمتي اللغه الاسبانيه فاذا اللغه الاسبانيه كتاثر لك بزاف على اللغات الاخرى. خاصه ما عرفتش انا واش هاد الناس كثير عندهم هاد التجربه هذه او لا غير انا بوحدي، بان ملي كتعلم اللغه الاسبانيه وكتكلمها فاللغه الاسبانيه يعني كتاثر بزاف على الالسن الاخرى اللي كتكون كتكلمها. لهذا هذه محاولة، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى ولو محاولة بسيطة غادي نديرها لكم بالفرنسية. القصة اللي غادي نقدم لكم هي مبدأ الأخلاق. وبالنسبة للأمهات، كثير من الأمهات التقليديات كيربيو الأبناء ديالهم على مبادئ وأخلاق، أنهم ما ينساوش الأوريجين، الأصل ديالهم، ومهما استغناو أو كان عندهم غنى أو وصلوا أنهم يديروا يعني شركات او لا، كيبغيو انهم يرجعوا للاصول ديالهم، وانهم ما يكونوش قساة القلب، وانهم يحاولوا ما امكن يساعدوا النساء. يعني يقولوا حنا عندهم مشاكل كثيره في هذه الدنيا هذه. اذا هذه القصه هذه سميتها لو سكري دي تريزور. Il était une fois une femme qui vivait dans le sud du Maroc. Elle a travaillé dur pour garder 4 fils et 2 filles. Parmi ses tâches quotidiennes était de cultiver la terre, nettoyer les maisons, préparer la nourriture quotidienne. Il se tend pour elle accompagner ses petites à l'école, tous les matins. Son objectif, en tant que mère, de les protéger des principaux dangers de rue, violence. Son fils, Anne, sentait mal dans sa peau de voir comment sa mère travaille si dur chaque jour pour protéger sa famille. Et bien qu'elle ait essayé de l'aider plusieurs fois, mais l'a jamais quitté. Et elle, la volée, les enfants, avaient une vie meilleure que la vôtre. Voliez l'étudieront et chercherez une vie meilleure que la vôtre. Vous les chercheront une vie digne, dans laquelle elle pourrait s'entendre une douceur. Le jeune garçon, frustré pour la handicaper pour aider sa mère, il a juré qu'il n'oublierait jamais le sacrifice qu'elle a fait pour donner à sa famille le meilleur, et qu'il n'aurait jamais honte de ses origines. Enfin, grâce au combat et à l'exemple que sa mère lui avait montré, promet de ne jamais mépriser une femme ayant des responsabilités familiales. Les ans passent et son fils, qui avait déjà terminé ses études de droit, a décidé d'aller en vie
et d'ouvrir sa propre entreprise. Il fallut quelques mois pour voir qu'il en avait beaucoup de succès. Cependant, tout ce succès semble lui faire oublier ses frères et sa mère, vieux et malades. Maintenant, il est un homme riche. Il pourrait demander l'aide d'une femme de chambre pour faire le ménage. Avec le passage du temps, toutes les promesses qu'il avait fait disparaître sa mère commençaient à essayer mal. Avec le passage du temps, toutes les promesses qu'elle avait fait disparaître sa mère a commencé à essayer mal. Sa servante le méprisait constamment. Et de plus, ses ventes des femmes ayant des responsabilités familiales, qu'elle essayait d'obtenir un emploi chanceux dans leur entreprise. Un jour, il vit avec ses 3 enfants petites. Comme il avait à peine de l'argent pour nourrir son famille, a cherché du travail. Ce même jour que le jeune homme a discuté avec la femme, laquelle femme parlait de ce traitement dégueulant qu'elle avait reçu des propriétaires de l'entreprise au moment de donner le CV. La mère du jeune homme, égoïste, a entendu ce que cette femme a dit. Il se sentait gêné pour le comportement de son fils. Face à cette situation, il n'y a pas pensé, il a décidé de lui donner un choix. Il a fait avec sa fille, Annie, une exposition de photos pour récolter des fonds pour les femmes qui sont au chômage. On risque d'exclusion sociale avec la collaboration de son fils. Mais sans qu'il le sache que l'organisateur de cet événement était sa mère. Le jeune homme, arrivé à la salle de réunion, était plein de craques. L'exposition a commencé avec les mots durs d'une femme plus grande qui racontait la dure réalité que le maire combattante pour accompagner son discours sur lui-même, sa propre vie, images et vidéos. Projetait d'il donner la pièce à lui-même, ce qui montrait les emplois qu'il devait performer pour que leurs enfants puissent étudier et réussir une vie digne. Il a également déclaré que bien qu'ayant tout donné à ses enfants, son fils Anne a quitté la maison familiale il y a des années afin de créer leur propre entreprise et a réussi à plaindre toute la vie avec leurs témoins et a obtenu tout le monde. Les personnes présentées seront impliquées dans la recherche de Sophie perdue. Lorsque le riche jeune homme d'affaires a découvert que la femme qui donnait la conférence était sa mère, et je fis c'était lui donner une leçon. C'était lui donner une leçon de valeur devant toute la vie. Il avait tellement honte de lui-même qu'il ne pouvait même pas lever la tête. La mère a dit, n'oubliez pas que chacun elle a ce qu'elle grâce à ce sacrifice d'autres qui lui a donné l'opportunité de parvenir je suis ici à la recherche d'un fils qui m'a promis de ne jamais oublier la reconnaissance d'une mère combative. Mérite un fils que promesse d'être juste et de ne jamais rejeter une femme en difficulté. Je suis sûre que mon fils n'est pas un mauvais homme. Non pas que la belle vie l'ait aveuglé et lui ait fait oublier son origine et les principes avec lesquels je lui ai élevé. Avec la pauvreté dans laquelle ils vivent, la pauvreté
a vécu la pauvreté dans laquelle elle vivait et le serment qu'elle a laissé sa mère. Mais je suis convaincue qu'elle reviendra à Poitiers pour trouver la clé des trésors que je lui ai donnés. Qu'elle est devenir majeure et elle allait à la vie l'humilité. Tous les invités dans la salle de réunion enregistrent le silence avec grand applaudissement en remerciant cette magnifique conférence qui a montré la réalité de beaucoup de femmes. En son honneur, et l'homme baptise, âme, femme, combattante, mère. Merci à tous. سر الكنز. في زمن قديم كانت هناك امرأة تعيش بالجنوب، تعمل بجد وتتحمل مسؤولية أبنائها الأربعة وابنتيها. كانت تحرث الأرض، تنظف البيوت، تطبخ لأبنائها، وتبعثهم كل صباح إلى المدرسة. كانت تحميهم من عنف الشارع ما استطاعت. كان ابنها الأكبر يحس بمعاناتها، أراد أن يساعدها إلا أنه لم يستطيع، لأن الأمة أرادت أن يدرس أبناؤها وأن يحصلوا على مستقبل أحسن. أقسم الابن الأكبر أن لن يحتقر عمل امرأة ولن ينظر إليها كمخلوق ضعيف. مع مرور الوقت أكمل الشاب تعليمه وأصبح رجلا قويا وحصل على ثروة جيدة من عمله، إلى أنه نسي أصله ونسي كفاح الأم التي أصبحت مع مرور الوقت عجوزا ومريضة. بعد أن أصبح غنيا أحضر خادمة إلى بيته، كان يعاملها معاملة جد سيئة، كما أنه لم يكن يقبل أن تعمل معه أي امرأة ثقيلة المسؤولية أو تعول أبناء. في يوم من الأيام وصلت امرأة إلى قرية ذلك الرجل بعد أن رفض تشغيلها. استطاعت الحصول على عمل بإحدى المقاهي، وهناك في يوم من الأيام كانت تتبادل الحديث مع نساء القرية، فحكت قصتها مع الرجل واستعطافها له من أجل العمل، إلا أنه رفض ذلك لأنها ثقيلة الكاهل ولن تؤدي عملها جيدا. سمعت أمه الحديث بالصدفة فعرفت أن المقصود به هو ابنها، فعز عليها ما عانته تلك السيدة، وتذكرت أنها مرت بنفس التجربة، فقررت تأديب ابنها وتلقينه درسا لن ينساه. بعد أن أحست بالخجل من تصرفاته طلبت من ابنتها أن تبعث رسالة إلى أخيها على أنها باحثة، وتطلب من أن ينظم لها لقاء بقاعته المخصصة للمحاضرات، لأنها تريد أن تلقي محاضرة بمناسبة عيد الأم. وطلبت منه الحضور وأن يستدعي جميع أصدقائه والمقربين منه، لأن المحاضرة ستشرف عليها سيدة جليلة القدر. بعد أن امتلأت القاعة بالحاضرين ظهرت امرأة طاعنة في السن تبدو عليها علامات المرض. شكرت الحاضرين وبدأ العرض. شنت المفاجأة رجل الأعمال وثبتته في مكانه حتى أنه لم يستطيع التحرك ولا الكلام. بدأ العرض بصورة لامرأة مع 4 أبناء وبنتين. بدأت تحكي عن المسؤولية التي أثقلت كاهلها بعد موت أبيهم، وكيف زرعت الأرض واشتغلت في البيوت، وكيف استطاعت أن تربي أبنائها التربية الصالحة، إلا أنها أتت اليوم تبحث عن ابنها الأكبر لأنها بعثته إلى المدينة فضاع. لقد فقدته في الطريق، لأنها تريد منها أن يكمل هذه الحكاية. ثم قالت: ما أريد أن أختم به اليوم حديثي هو أن كل منا أينما كان وحيثما وصل وأي منصب احتل فالفضل يعود إلى الآخرين، ضحوا من أجله. كان لي ابن أقسم أنه لن ينسى أصله ولا أمه الفقيرة والكادحة التي ضحت من أجل أبنائها، ولن ينسى كل من قدم لهم يد المساعدة،
ولا معاناة أم مهما كانت ثقيلة المسؤولية بأبنائها. وعدني أنه لن ينسى هذا، إلا أنني أظن الآن أن النعيم أنساه وعده. إنني متأكدة أنه ينصت إلي بقلبه ووجدانه الآن، وأنه سيعود إلى بيته قريبا ليبحث عن مفتاح كنز لا يفنى قدمته له، وهو الوحيد الذي يعرف سره. حينها سيتذكر جذوره ومبادئه. خرج رجل الأعمال متسللا من القاعة مستحيا من والدته العجوز. قالت الأم: هذه كانت حكاية مع مع أبنائها. كل عيد سنحكي حكاية وسنشعل شموعا كثيرة أملا في عودة أبنائنا الذين أضعناهم في طريق العودة. بعد أن انتهت الأم من حكايتها امتلأ المكان بتصفيقات الحاضرين، وأطلقوا عليها اسم الروح المناضلة: المرأة، الأم، الأخت، الزوجة والسيدة. ثم حددوا موعدا للقاء السنة القادمة. نعم الجبال. أما الآن فغادي نحاول ما أمكن نقدم لكم هاد القصة باللغة الإسبانية. El secreto del tesoro. Había una vez una mujer que vivía en el sur de Marruecos. Trabajaba muy duro para mantener a sus 4 hijos y sus hijas. Entre sus quehacerse cotidiano estaban el cultivo de las tierras, la limpieza del hogar, la preparación de la comida diaria y, lo más importante para ella, acompañar sus pequeños a la escuela cada mañana. Su objetivo como madre era protegerles del principal peligro de la vida callejera y de la violencia. Su hijo mayor sentía mal consigo mismo por ver cómo su madre trabajaba tanto cada día para proteger a su familia, y aunque había intentado ayudarla en varias ocasiones, ella nunca lo dijo. Ella quería que sus hijos tuvieran una vida mejor que la suya. Quería que sus hijos tuvieran una vida mejor, estudiaran y buscaran una vida digna en la que pudieran desenvolverse sin problemas. El joven muchacho, frustrado por la incapacidad para ayudar a su madre, lo juro que nunca olvidaría el sacrificio que estaba realizando para dar a su familia lo mejor. El joven muchacho, frustrado por la incapacidad para ayudar a su madre, lo juro que nunca olvidaría el sacrificio que estaba realizando para dar a su familia lo mejor, y nunca se avergonzaría de sus orígenes. Por último, gracias a la lucha, el ejemplo que su madre lo había demostrado, lo prometió no desapreciar jamás a una mujer con cargas familiares. Pasaron los años y su hijo, que había terminado sus estudios, decidió ir a la ciudad y abrir su propio negocio. Pocos meses hicieron falta para ver que el negocio del joven había alcanzado mucho éxito. Sin embargo, todo este éxito pareció hacerle olvidar a sus hermanos y a su madre mayor y enferma. Ahora, el ser un hombre rico pudo permitirse algunos lujos, como contar con la ayuda de una criada para que le hiciera las labores del hogar. Con el paso del tiempo, todas las promesas que había hecho a su madre se esfumaron. Empezó a tratar mal a su criada, le despreciaba, se jactaba de aquellas mujeres con cargas familiares que intentaban conseguir un puesto de trabajo, suerte en su empresa. Un día llegó una madre al pueblo con 3 hijos pequeños. Como apenas tenían dinero para alimentar a su familia, empezó a buscar trabajo. Ese mismo día, aquel joven charló con las mujeres del pueblo y lo comentó el indignante trato que había recibido por parte del dueño de la empresa del hogar a la hora de echar el currículum. La madre del joven egoísta escuchó lo que dijo aquella mujer y se sintió avergonzada por el comportamiento de su hijo. Ante esta situación,
no lo pienso y decidió dar una elección. Realizó junto a su hija mayor una exposición de fotos para recaudar dinero a favor de las mujeres del pueblo sin empleo y el riesgo de exclusión social con la colaboración de su hijo mayor, de su hija mayor, pero sin que éste supiera que las organizadoras de aquel evento eran su madre y su hermana. Llegó el día, el salón de actos estaba repleto. La exposición comenzó con las duras palabras de una mujer mayor que relató la cruda realidad que vive cada día las madres luchadoras para acompañar su charla sobre su propia vida. Proyectó en la sala imágenes y vídeos de ella misma, en la que se mostraban qué trabajos tuvo que realizar para que sus hijos pudieran estudiar y alcanzar una vida digna. Contó también que pese a haber dado todo a sus hijos y a su hijo mayor, abandonó el hogar familiar hace años con el fin de crear su propio negocio, y que desde entonces no había vuelto al saber nada de él. Logró compadecer a toda la ciudad con su testimonio y consiguió que todos los presentes implicaran en la búsqueda de aquel hijo perdido. Cuando el joven rico empresario descubrió que la mujer que daba la charla era su madre y que lo que Cuando el rico empresario, descubrió que la mujer que daba la charla era su madre y que lo que estaba haciendo era darle una lección de valores delante de toda la ciudad, se avergonzó tanto de sí mismo que no pudo ni levantarse la cabeza. Su madre dijo: no hay que olvidar que cada uno está donde está y tiene lo que tiene gracias al sacrificio de otros que le dieron la oportunidad de lograrlo. Estoy aquí buscando a un hijo que me prometió que no olvidara nunca el reconocimiento que una madre luchadora merece. Un hijo que prometió ser justo y no rechaza jamás a una mujer con dificultades. Estoy segura de que mi hijo no es un hombre malo, sino que la buena vida le ha cegado y le ha hecho olvidar sus orígenes y los principios con los que lo crié. Ha olvidado la pobreza en la que vivió y el juramento que hizo a su madre, pero estoy convencida de que volverá a casa para buscar la llave del tesoro que le regalé cuando cumplió la mayoría de edad y se fue a la ciudad. La humildad. Todos los invitados del salón de actos rompieron el silencio con un gran aplauso, agradeciendo a aquella mujer esa magnífica conferencia que mostraba la realidad de muchas mujeres. En su honor lo bautizaron como alma de mujeres luchadoras, madres, esposas, hermanas, hijas y nietas. Muchas gracias.